Qanorooq silassarlu saqqummiunneqareermata maanna allamik sammisaqassalluta uteqqippugut. Isersimasoraara isumaginninnermut, suliffeqarnermut, ineqarnermut attaveqaasersuutinut isorliunerusunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede, tamassa. Qujan. Tassa unnuk manna biilinik teknikkikkut misissuinisarneq sammissavarput, naggataatigullu Folketingimut qinersineq sammeqqilaarumaarlutigu. Aqqaluaq, maanna biilinut tunngasumik ilanngutassiami takusaqaqqaalaassaagut. Ilanngutassiami sammissavagut nunatsinni biilit qanoq amerlatigineri, qanorlu ineriartorneq ukiuni kingullerni qulini ingerlasimanersoq. Kisitsisit najoqqutassagut nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasivianiit tigulaagaapput. Oqaatigineqassaaq kisitsisaataasivimmi paasissutissat suli amerlanerit misissuataarneqarsinnaammata, ilaatigut allaat 1966-imut utersaartoqarsinnaalluni. Biilit sammilinnginnerini siullermik takusaqarfigilaariartigu qamutit motorillit 2025 aallartinnerani qassiusimanersut. Tabellimi takuneqarsinnaavoq qamutit motorillit akileraartarnermut aqutsisoqarfiup nalunaarsorsimasai 15.434-usimasut. Ilaatigut ATV-t firehjulillu 1.070-iusimallutik, taavalu snescooterit 3.336-usimallutik. Taavalu ilanngutassiami samminerusassagut, tassa biilit, 2025-mi 7.088-iusimapput. Titartakkami ersarippoq ukiuni kingullerni qulini biilit marloriaatingajammik amerlisimasut. Tassa 2015-imi 3.805-iusimariarlutik 2025-mi 7.088-inngorsimagamik. Qaffariaat procentinngorlugu 86,3 procentiuvoq. Uani titartakkami takuneqarsinnaavoq biilit amerlassusaasa procentinngorlugu ukiumiit ukiumut nikittarneri. Assersuutigalugu 2019-imi 9,6 procentimik amerlisimapput 2018-imut sanilliullutik. Taavalu kisitsisit kingulliit, tassa 2025-mi 4,3 procentiullutik ukiup siulianut sanilliullutik. Massakkut biilit akileraartarnermut aqutsisoqarfiup nalunaarsorsimasai kikkunniit pigineqarnersut takusaqarfigissavagut. Titartakkami takutinneqarpoq 2025-mi biilit 4.605-it inuinnarnit pigineqartutut nalunaarsorneqarsimasut. Taavalu suliffeqarfinniit 2.483-it pigineqarsimallutik. Biilit amerliartorneri ukiuni qulini qanoq ineriartorsimanersoq qiviaraanni titartakkami takuneqarsinnaavoq ukiumiit ukiumut amerliartortoqarnera inuinnaat biilitaartarnerannik annertunerusumik tunngaveqartoq. Tassa 2015-imiit 2025 ilanngullugu inuinnaat agguaqatigiissillugu ukiumut 233-nik biilisisarsimapput. Suliffeqarfiillu 95-inik. Naggataatigut sumiiffinni biileqassuseq tikeriarutsigu uani titartakkami takutinneqarpoq Nuummi biilit amerlassusaat nunatta sinneranut sanilliullutik 60 procentiusut. Tassa nunatsinni biilit affai sinnerlugit Nuummiipput. Nuup avataani sumiiffiit biileqarfiunerpaasut tallimat tassaapput Sisimiut, Ilulissat, Qaqortoq, Aasiaat aamma Maniitsoq. Piffinni taakkunani 2025-mi katillugu 2.200-nik biileqarpoq. Isumaginninnermut, suliffeqarnermut ineqarnermut attaveqaasersuutinut isorliunerusunut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede. Isiginnaartugut biilillit immaqa pissangaarmisaalersimassapput, samminiagarput biilitinut tunngagami. Biilinik teknikkikkut misissuisartoqalissaaq soormita? Tassa ukiuni arlalinni immaqa ukiuni 20-nngulersuni taanna naalagaaffeqatigiillu oqallisigisaqattaarlugu suliaq ingerlannikuuarput. Tassani siunertaavoq aqqusinertigut angallanneq eqqarsaatigalugu innuttaasut navialisinneqarnissaanut pinngitsoortitsiniarnerit sukateriffigineqassasut. Taamatullu aamma biilit aamma atortulersuutimikkut tamatigoortumik ajunnginnersut imaluunniit aaqqitassartaqarnersut nakkutigineqarnerat annertusaaffigineqarpoq. Danmarkimi, tassa Qallunaat Nunaanni Danmarkimi qiviassagutta biilit atuleqqaarneraninngaanniit tassa nutaajutillugit ukiut sisamat qaangiukkaangata misissorneqartarput tassa bilsyni. Taava kingornatigut ukiut marlukkaarlugit. Maani taamaaliortassagussigut piviusorsiorpa? Tassami piviusorsiussanngilaq angallannikkut ajutoortoqartartillugu aammalu immaqa innuttaasut navialisinneqannginnissaat anersaarisimagaanni misissuisoqartarnissaat kaammattuutigeqqunartorujussuuvoq. Taamaammat taanna ukiuni arlalinni nunatut aammalu inuiattut naammassisimanngisarput massakkut naammassiniarsaralugu atuutilernissaa suliarineqarpoq, soorunami aqqutaani ilikkagassaninngaasiit aamma peqalaartussaasoq, kisianni tassa siunertaq unaavoq, aqqusinertigut angallannikkut atortulersuutit pitsaassutsimikkut nakkutigineqanngikkunik aamma navianarsinnaanerat, aammalu immaqa navialisitsisinnaanermut periarfissaq millisinnaanerani siunertaralugu maannakkut misissuisarnerit ingerlanneqalissapput. Ukiuni arlalinni nunatut aammalu inuiattut naalagaaffeqatitta tungaanut apuuttarnikuuarput. Una suliassaq naammassilaarsiuk. Taanna akisussaaffik danskit ministereqarfianiippoq. Taamaammat massakkut pingaaruteqartorujussuartut isigivara illoqarfinni anginerni taamatut misissuinerit annertusisamik ingerlanneqartalernissaat. Taava tassa imaappoq Qallunaat Nunaanni tassa Danmarkimi bilsynertarfeqarpoq. Tassa biilinik teknikkimik misissuisarfeqartarpoq immikkut biileriffimminiinngitsoq. Maani aamma taamaattoqalissaaq taava? Tassami ingerlaannaq immaqa taamaaliunngikkaluarluni kisianni ineriartortitassaavoq. Aamma inuiattut nunarsuarmi ineriartornermut malinnaasariaqarpugut. Aamma piumasaqaatit ineriartorput nunarsuarmi. Aamma biilit sanaartorneqartut aamma ineriartorput. Taamaammat tassani, qanoruna, inuiattut aamma ileqquliutiinnassannginnatsigit biilitoqqat qanoruna immaqa sillimaniarnikkut killeqartorujussuuvoq. Aamma nunatta tamalaat akornanni aamma isumaqatigiissut naapertorlugit mingutsaaliuinerit aamma ineriartortinneqarput. Taamaammat pissutsinut malinnaanissarput uani siunertaralugu aamma taamatut suliamik ingerlatsinnikuuvugut. Tassa allaqqaatsinni allaqqavoq Færdselsstyrelsenip politiit suleqatigiillugit aqqusinermi unitsitsillutik misissuisoqartassasoq. Qanorpiaruna periuseq taanna ingerlajumaarpa? Tassa eqqartoqqaarnerani imatut inissisimatipparput. Immaqa ilinniarfigalugu, ila pisut aallaavigalugit aamma biilit ajoquteqannginnersut misissorneqartassapput, aamma ajoquteqassagaluarpata nalunaarneqassaaq inittaanut. Imatullu ajortigisimappata biilit unitsittariaqarlutik. Tassa taannaavoq sillimaniarneq. Taamaammat uuma siunertarivaa biilertoq aamma imminut ajoquserneqannginnissaa, aammalu allanik ajoqusiinnginnissaa. Taamaammat piumasaqaatit naapertorlugit biilit pitsaassutsimikku inissisimanersut qulaajarneqarnissaat tassani pineqarpoq. Assersuuteqariarta uanga nammineerlunga biilertarpunga. Biilerlunga ingerlaguma unitsitaallungalu biilit misissugaallutit. Biilit ajoquteqarpata. Taava qanoq pisoqassava? Nutartertariaqassavatit. Tassami unitsinneqassooq. Aamma uani suliarinerani oqallisigineqartuni ilaavoq ima ajortiginngippata biili unitsittariaqarlugu. Allakkamik tunineqassooq piffissap uuma iluani una iluarsisariaqarpoq ajoqutaa. Kisianni ima navialisitsisinnaasutut nalilerneqarpata unitsivillugit aamma unitsinneqarsinnaapput. Tassani soqutigisassarput inuiaqatigiit tassaasorivara navianartumik aqqusinerni aammalu inuit angallaffiini angalasoqassanngilaq. Taamaammat taanna sillimaniarnertut isigalugu piumasaqaatinik malitassanillu malinninneq nakkutigalugu aallartinneqarpoq. TV aatsaat ikissimagukku isumaginninnermut, suliffeqarnermut, ineqarnermut attaveqaasersuutinut isorliunerusunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede pulaartoraara. Biilinut teknikkikkut misissuisalernissaq sammivarput. Aqqaluaq, ukumi avinngarusimasuniittut oqarput ullumikkut oqaatigivat, illoqarfinni anginerni tamakku pisalissasut. Uku nunaqarfimmiunni imaluunniit avinngarusimasuni? Tassa nalunngilara nunaqarfittagut eqqarsaatigalugit aammalu avinngarusimanerusut eqqarsaatigalugit, isiginiagassaqartugut immikkut assartuussineq ajornarpoq. Imaaliallaannaq biilinik kingoraartissanik allanillu pisariaqartitsineq ajornakusoortorujussuuvoq. Taamaammat naalakkersuisuninngaanniit aamma piumasarinikuuarput una aallartinneq illoqarfinni qitiusoqarfinni ingerlanneqaqqaassasoq. Taava siunissami ineriartornermi naapertuuttumik nunaqarfinni illuariartornissaa. Taamaammat massakkut nunaqarfinni misissuinissaq siunertaanngilaq. Aamma imaaliseqaqqunagu sulinikkut atortulersuut biilit immaqa taama navianartiginngikkaluartut unitsinneqassagaluarpata aamma nunaqarfinni suliniarneq ajornartorsiutaalersinnaalluni. Taamaammat nunaqarfinni taamatut atuutitsiniarneq massakkut piffissaasutut isiginngilarput. Taamaattorli nuna tamakkerlugu isiginiagassaqarpugut siunissami ungasinnerusumi aamma taakku illersortariaqarmata. Taamaammat tassa inatsit una imaluunniit suliassaq atuutilertussaq illoqarfinni anginernik ingerlanneqassooq taavalu aamma misilittaaffigalugu suliaralugu ingerlanneqassalluni. Taamaammat nunaqarfiit tassani mininnikuuarput, uani piffissami qaninnermi misissuinerit ingerlanneqassanngillat isorliunerusuni. Taava tassa imatut paasillugu nunaqarfinni najugaqaraanni biilit immaqa ajortorujussuit Danmarkimiittuuneq unitsitaasassaagalugit. Taakku ingerlaannarsinnaagallassapput taamannak ulorianaateqaraluarlutit. Tassami navialisinnianngikkaluarparput aamma ukiut kingulliit qulikkaat arlallit taamatut nunatsinni ingerlavugut. Kisianni pisariaqartitsinermut innarliisuunngitsumik taassuma suliassaq atuutikkiartuaarnissaa Naalakkersuisuni suliarivarput. Imaaliseqaqqunagu suna tamarmi ataatsikkut innarlerlugu. Taamaammat tassa isiginiagassaq uaniippoq siunissami aamma kommunit ineriartortitseqataanissaat aamma pisariaqartissaaq, soorlu tassani sumiiffimmi inuussutissarsiortut biililerinermut suliallit allallu aamma aalajangiisorujussuusussaagamik. Taamaammat siunissami ungasinnerusumut iliuuseqarsinnaalerumalluta massakkut illoqarfiit anginerit tiguarput. Inoqarfiunerpaat, biileqarnerpaat, immaqalu aamma atortulersuutitigut naapertuunerpaamik inissisimasut. Suna neriuutiginerpaavik siunissaq eqqarsaatigalugu? Tassa nunatut nunarsuarmi nunat allat assigalugit aqqusinertigut angallannikkut piumasaqaatit aamma navialisitsinnginnissamut piumasaqaatit eqqarsaatigalugit ineriartortitsilersimassasugut. Aamma inuiaqatigiinni sungiusimaannarunnaassagipput immaqa biilit ajortorujorujussuit qanoq innuttaasunut aamma aqqusinermut pisuttunut angallattunullu allanut navialisitsisinnaanera immaqa eqqarsaatigivallaarnagu. Taamaammat ataqatigiissumik immitsinnut toqqissisimanarisatsinnik aqqusinertigut angallanneq Naalakkersuisuni siunissami pilersissallugu sulinerput aallartipparput. Aqqaluaq, ullumikkut ulloq qinersivik. Suna allamik saalaariaratta, suna illit pissangatiginerpaaviuk? Tassa pissanganarnerpaatut isigivara nunatta aallartitassai marluk partiimut sorlermiikkaluarinilluunniit suleqateqarsinnaanissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Politikkikkut sulilluni immaqa imatut isigeqqajaaneqarnartartorujussuuvoq assortuutut. Kisianni ilua pulaffigalugu sulineq, suleqatissarsiorsinnaassuseqarnissaq, aamma illuatungerisanut oqaloqateqarsinnaanissaq. Taamaammat tassani Folketingimi aallartitatsinni pingaartorujussuuvoq qinikkat qinigaasullu suleqateqarsinnaasuunissaat aammalu aqqutissarsiullaqqissuunissaat. Tassami politikkikkut kisimiillu aalajangersaasinnaannginnatta allat taaseqatigisariaqarpagut amerlanerussuteqarniarsaralutalu. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq inuiaat kalaallit aammalu Kalaallit Nunaata aallartitai suleqatissarsiornermut pikkorissasut, allanut naalaarsinnaassuseqassasut, taavalu aamma immaqa kamammik siammarterivallaanngikkaluarluni suleqatigiinnermut siammarterisinnaassuseqarnissaat. Isumalluarnaqaat sassartut arlallit. Aqqaluaq, qujanaq unnuk manna pulaartorisinnaagakkit. Aap, qujanaq. Ullaaq manna qinersivimmut alakkaavugut, atagu ilanngutassiaq isiginnaalaariartigu. Pipaluk, 8 minutsiinnanngorpoq qinersiviit ammarnissaanut. Ja. Tassa maani nikorfavugut. Ja, pissanganaq, tassa issittorujussuuvoq, minus 11. Minus 12 kisianni soorlu minus 20 misinnarluni, aneraamik sakkortuseqqikkama immaqa suli issinnerulerpoq. Ja, inuit isaalereerput, tassa malunnarpoq qinersiartukaaratilereersut. Tassami piareersarlutik. Ila, Pipaluk isseqaaq. Qinersinissat illit aalajangiittut qinersiartorta. Qaa. Marsip 24-ani Folketingimut qinersinissaat ammartussanngorparput. Tassa pingaartippara ilisimasaqassasoq aamma kalaallinut tunngatillugu, suleriarnissamut tunngatillugu tamakkua. Kina qinissanerlugu ingerlaannarlutit aalajangerpiuk? Ja, Qarsoq. Aa, taagaallarlara. Ja. Tassa neriuuteqarfigivara, inittaa naligaluarlugu malinnaaffigisarakku ilaa misissuilluartartut assigiinngitsunik ilisimasaqartut politikkip tungaatigut. Taamaakkami neriulluarfigivara. Pingaarnertut isiginiarpara nunatta sakkulersorfiunnginnissaa, taanna pingaartinnerpaajuara. Kina qinissanerlugu ingerlaannarlutit aalajangiuppiuk? Aap, nalornissuteqarnanga maanngarpunga. Qinigaasussat qanoq neriuuteqarfigaagit? Tassa isumalluarfigivara, neriuppunga aamma ingerlalluarumaartoq. Qanoq pingaaruteqarput, arlaqarput. Soorlu Donald Trump sorsoriaraluarnera taanna pingaaruteqartutut uanga isigivara. Peqarsinnaapput Kalaallit Nunaat, aamma pingaaruteqarpoq. Kina qinissanerlugu ingerlaannaq aalajangiuppiuk? Naamik, nalorniuvunga. Isilernera tikivillugu nalorniuvunga. Kisianni partiima qinertuaannarama qinigassartaa nalunngereerpara. Taakku arlaat iluanni qinersimaarlugit. Kisianni, ilimagisinnaassaviuk illit nammineerlutit albumilioqqinnissaq? Tassa kikkut tamarmik pissangarsuarput, ilaa. Tassa nuannersumik uanga ikkussiniarama takusinnaavarput ilaa qinersisartut ikiliartorujussuunikuusut soqutiginartikkusunnerlugu ilaa taanna ikkussisaqalaarama illarnalaartugut nuannersumik. Kisianni assigiinngitsumik tiguneqarpoq taanna uanga alutorivara assut. Tassa neriuutiginerpaasara tassaavoq partiitut siuariarnissarput. Aamma nalinginnaasumik naalagaaffeqatigiinneq taanna eqqartorneqartorujussuuvoq qineqqusaarnerup nalaani. Taannalu Atassutip ukiorpassuarni qineqqusaarutitut imaluunniit anguniakkatut annerpaatut oqariartuutigisarpaat naalagaaffeqatigiinnermut illersuinermut. Piukkunnartut tamarmik qineqqusaarput, aamma partiit tassuuna aallartitaat tamarmik tassaniipput. Qineqqusaarnerit inuillu taasiumaarput tassuuna. Taamaammat unammillerteqartutut misigisimanngilanga tamatta piukkunnaratta. Tassa ersarissitinnissaa partiit suut qineqqusaarutigineraat inuiaqatigiinnut, taavalu kisianni aamma pingaartillugu Siumukkut oqariartuutigisarput inuiaqatigiinni siammarterneqassasoq, taanna pissanganarnerpaavoq. Partiiqatigiinngisanni kina piukkunnarnerpaasimava? Partiiqatigiinngisanni. Siumut. Naa, asuli. Piukkunnartut. Uanga soorlu naleqartitarivara naalagaaffinngornissaq. Taava kisianni aamma sullarinneq tassaniippoq, aamma suleqateqarsinnaaneq. Soorlu Inatsisartuniikkallarama Atassutikkut Demokraatikkullu aamma suleqatigilluartarpakka. Taava kisianni uanga nammineq naleqartitara eqqarsaatigissagukku naalagaaffinngornissamut siunnerfillit Naleqqakkut. Tassa massakkut aajuna qineqqusaarnerit kingulliit ataaserpiaq suna tamaat tikillugu pingaaqqissaarami ulloq naavillugu maaniissaagut, ilagullu aamma makkua taamaasilluta qinersisissat demokratiip aqqani kingulliutillugu aamma tusaasinnaalluta minnerunngitsumillu nallukattaatigut erlaverneqartut aamma aaqqillutik inuit pisinnaaniassammata kaammattorlugillu kinaluunniit qinissagaluarsiuk, neriuppugut orange, kisianni kinaluunniit qinissagaluarpassuk qinersiartorniassammata. Qinersereerput ila, kina qinerpiuk? Tassa uanga oqarsinnaavunga imatut qalipaateqartoq, imatulluunniit, imaluunniit imatut seqinersiutitullu qalipaatilik, tassa taamatut qinerpara. Qarsoq, partiiqatigiinngisannik qinersissagaluaruit, kina qinissagaluarpiuk? Partiiqatigiinngisannik? Suu. Soorlu assersuutigalugu arlaat kina aamma piukkuppiuk unammillertigisanni? Kisianni tassa taanna demokrati taava mattunneqassagami taakkoqanngippat imaasissagaluarnersut, imaasinngippat uanga periarfissaq tassa takorusunneruakka taamaasillunili orange. Arlaat oqarsinnaavunga kisianni imatut kinaluunniit isissagaluarpat kalaaleq, uanga taanna tapersissavara, danskit danskit sullissavaat, kalaaleq kinaluunniit iserpat nalunngilara kalaallit sinnerlugit sullississasoq kinaagaluarnerpalluunniit, taamaammat toqqissisimassaanga arlaat iseraluarpat. Ja. Kina qinerpiuk? Elin Schaff. Elin, ulloq qanoq atussamaarpa illit? Tassa maani inuit naapisimaallattaassavagut maani nikorfarujuussaagut. Ulloq nuannersumik nalliuttorsiorfigalugu atussavarput. Tamanna oqartussaaqataanera nalliuttorsiutigalugu. Elin, kina illit piukkunnarnerpaasoriviuk unammillertigisanni? Ooha. Tassa taanna nalileruminaatsorujussuuvoq. Piukkunnartoqarluarpoq kisianni aamma ilai maani nunatsinni pisariaqartippagut. Qinersereersimassuutit, qina qinerpiuk? Qungujuinnarpunga, soorunami imminut upperigama tunniussaqarsinnaasumik imminut qinerpunga. Anna, qineqqusaarnerit una immikkuullarilaarpoq ilinnut. Tassa isornartorsiorneqangaatsiarnikuuvusi. Qanoq issimava qineqqusaarneq? Unneqqarillugu oqassuunga soorunami sakkortusimavoq aamma kisianni aamma paasinarluni uggorsartut aamma tusaasinnaagakkit. Kisianni upperiuarsimavara tunniussinnaasara siammasinnerusumik, siammasinnerusumik suleqatigiinnissamut assammik isaasisinnaanera taanna nukittunerisimasaq. Taamaammat taanna upperillugu qineqqusaarsimavunga aammalu inatsisit unioqqutitsinnginnama pisinnaatitaaffeqarneralu atorlugu taanna upperalugu tapersersorneqarneralu aamma taanna nukittorsaatigalugu, kisianni immikkuullarissutut assut misigisimavara. Ineqi, qinersisimassuutit? Massami. Kina qinerpiuk, qanormaa oqartarpit? Ineqi Qinerpaat. Nå, Ineqi. Qineqqusaarneri qanoq ippa? Nuanneqaaq, aamma sukkavoq piffissaq. Kisianni tassa ukiarmi uagut siorna piareersarnerput aallartinnikuuarput Siumumi. Taamaattumik piareersimakannereernikuuvugut. Taamaallaat Miitip toortakkami toorsinissaa utaqqinikuuarput. Taamaattumik nuanneqaaq, politikkimik uteqqilluni alianaateqaaq. Aamma allanngorsimaqaaq, kisianni imaaleertalerpugut TikTokikkut initoorujussuupput. Aamma ilikkarnaqaat teknologi atugassaq nutaaq. Taanna nuannersorujussuuvoq. Ja, Ole Piisa. Sulererujoorpit? Inuit naapillattaarujoor, oqaloqatigisaqattaarujoor. Qinersiartorujuk? Aatsaat tassa aneqqammertunga qinersiartoqqammerlunga. Kina qinerpiuk? Eqqoriaruk. Illit? Ja, soorunami. Inuujuk, tassa qineqqusaarneq una siullermeerlutit Folketingimi sassarputit. Qanoq issimava ilinnut? Qineqqusaarneq kinguneqarlugu uannut piffissaq sukkasoorujussuuvoq. Aamma nutaalluni pissanganaannaavittarami taava pissangarusaaginnaalluni kisianni nuannersumik. Taava misigisassaavoq nuannerpoq aamma kiisami misigaluni oqaatsikkatigulluarneqartoq. Inuusuttuulluni aporfippassuaqartarami tassuunartaatigut. Taava kisianni periarfissaq atorluarnikuuara. Inuit oqaloqatigisaqattaarlugit aamma. Ullaarli itiaarta ulapillu aallartippugut maannakkut maani qinersiviup silataani aamma qineqqusaartut ilassiorlugillu pivoq. Suna pissangaginerpaaviuk? Tassa soorunami qinersinerup naammassinerata inernissaa taanna pissanganartorujussuuvoq. Aamma inuttut aammalu partiit aammalu taamatut ila inuiaqatigiit maannakkut taasinarminni sumiippat. Taamaammat tassa taanna soorunami pissanganartuaannarpoq taanna unnummut arfineq-pingasunninngaanniit aamma taanna malinnaaffigalugu ingerlassaagut. Una partiiqatigiinngisannik kina piukkunnarnerpaat isissangatippiuk? Taanna oqaatigisinnaanngilluinnarpara. Uangattaaq partiitsinninngaanniit oqaatigisinnaanngilara aamma kina. Taamatut tassa taannarpiaq aamma qinersinerup pissanganaqutaa. Aammalu tassa taanna nuannaarluta erinigalugulu pissangagisarput. Immaqa unnungaatsiarpoq aatsaat paasinarsissaavoq. Oqaatigisinnaanngivippara kikkut. Qujanaq isiginnaarassi, tassuugu qinersiviup unnuaq aallakaatinneqassaaq. Eqqaamallugu Facebook-grupperneqaratta unnuk manna KNR TV likersimanngikkukku tassa kullulerlugu malinnaaffigaluguluunniit taamaliorusukkuit. Malinnaasut 2500-nngorpata pooqqattamik malinnaasut akornanni makitsiumaarpugut. Sisamanngorpat allamik soqutiginartumik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarinalu.